Tiṇṇaṃ būrapārasmiṃ พระธรรมเมตัง būrapārasmiṃ พระสังฆานัง dukkharogabhayaṃ vivañjaye. สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye. Sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me. Rakkhantu surakkhantu. Āganerasmiṃ พระพุทธคุณัง āganerasmiṃ พระธรรมเมตัง āganerasmiṃ พระสังฆานัง dukkharogabhayaṃ vivañjaye. สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye. Sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me. Rakkhantu surakkhantu. Daksiṇarasmiṃ พระพุทธคุณัง daksiṇarasmiṃ พระธรรมเมตัง daksiṇarasmiṃ พระสังฆานัง dukkharogabhayaṃ vivañjaye. สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye. Sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me. Rakkhantu surakkhantu. Horadīrasmiṃ พระพุทธคุณัง horadīrasmiṃ พระธรรมเมตัง horadīrasmiṃ พระสังฆานัง dukkharogabhayaṃ vivañjaye. สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye. Sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me. Rakkhantu surakkhantu. Pacchimarasmiṃ พระพุทธคุณัง pacchimarasmiṃ พระธรรมเมตัง pacchimarasmiṃ พระสังฆานัง dukkharogabhayaṃ vivañjaye. สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye. Sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me. Rakkhantu surakkhantu. Bāyabrasmiṃ พระพุทธคุณัง bāyabrasmiṃ พระธรรมเมตัง bāyabrasmiṃ พระสังฆานัง dukkharogabhayaṃ vivañjaye. สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye. Sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me. Rakkhantu surakkhantu. buddhaguṇaṃ udarasmiṃ พระธรรมเมตัง udarasmiṃ พระสังฆานัง dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Isānarasmiṃ พระพุทธคุณัง isānarasmiṃ พระธรรมเมตัง isānarasmiṃ พระสังฆานัง dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Paṭhavīrasmiṃ พระพุทธคุณัง paṭhavīrasmiṃ พระธรรมเมตัง paṭhavīrasmiṃ พระสังฆานัง dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Ākāsarasmiṃ พระพุทธคุณัง ākāsarasmiṃ พระธรรมเมตัง ākāsarasmiṃ พระสังฆานัง dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu.